Felis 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 atardi un bia mas rumannan tur felis atardi nos ta directamente aki den studio di Bos di Boneiru pa trece bo mas informacion di loke ta trata beis ah beisbol deporte local awe ta beisbol oh no nos a sali cu beisbol nos a comprende cu Major League Baseball Ta bai ranka sali muy pronto pasobra nan a yega na akuerdo aya na den Grandes Liga na Merka ya. Ke men di shonnan tur, bo mesa. Awe nos tin informashon di beisbòl pa bos tantu sort di informashon, pero promé ke esei la nos kuminsá ku saludo pa nos amigu Wòti manera kustumber, tur kos bon pa Wòti, Erika Mercera. El Wòti! El Wòti, si, Sandobal Cristobal Colón Emerenciana, aya na. Na kabes di mundo. Sí, esei ta Feliciano ta bisa. Pa Erika Mercera tambe, naturalmente pa mi tanchi Inés Martes y Yolanda Eisden allá na Kòrsou. Feliciano piloto tras di konopi nan semper bai haciendo su bochinchanan y awe tambe nos tin. Ta bisa ka portugues e ta. E ta portugues, e ta portugues. Tur hende sa ke ta portugues pero el a residencia hulandes masha dia. Hopi aña pasá el a residenciá komo hulandes. Matrikulá. El a martikulá, e ta papia hulandes, e ta papia, mi kere hasta el a lubidá idioma portugues. No, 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 no papia palabra malo, Rene. Awe nos tin. Awe tambe nos tin. Tres pochi. Nos tin tres pochi, we? Sí, a tene. Ok, la nos kuta tres pochi. Dia di Rincon ta na kaminda, nos ta prepará pa nos bai Dia di Rincon. Laga bai no! Especialmente pa Maxo. Ay sí, nos ta, nos ta. Asina e ta, oyentenan tur nos ta karga awe ku nos informenan deportivo manera kustumber. Nos ta sali bisa bo ku Major League Baseball ta bai ranka sali muy pronto, pero prome ke esei nos ta bai ku un par informashon deportivo ku nos a tin di aki na Boneiru. Nos a risibi un komunikado di hendenan di Di Federacion di Futbol di Patrick Mariana pa loke ta trata futbol ku nos ta bai tin e kuminsá awe nochi mes. Awe nochi tin un tremendo partido di futbol long. Awe ta Young Boys e muchanan di Gala Show ta bai enfrentá ekipo di Vitesse. Gala Show pasobra ta nan so a pone un un fiestin òf a introdusí nan hungadornan den un forma di gala. Anto Awe nochi nan ta bai enfrentá ekipo si Young Boys kontra Vitesse awe nochi den Kopa Dia di Boneiru, Bonaire Day Cup. Awe nochi aya na vèlt di ATC, Stadion Ibis Rose. Un wega ku ta bai tuma lugá awe Nochi aya na veld di ATC entre Young Boys y ekipo di Vitesse. Vitesse. Ke men tur hende kaminda. Awe si ningun hende koriente ta bai no. Nos a mira hende di web nan a drecha pali lus, nan a pala waya, drecha tur kos. Spera ku awe nochi si tin kuente koriente ta bai, no tin misil, no tin tiru, no tin nada pa bula niun fuse di web. Ke men di shownan tur kaminda. Awe ta djabièrnè dia internashonal di bula afó. Kaminda pa tera kòrá. Awe ta Vitesse. Awe ta Vitesse. Bo sa ke ke men? Ke sa ke men? Bo sa ke palabra Vitesse? Ma ma tende, ma tende un. Speed. Speed? Speed. Ah. La vitesse, e velosidat. Ah, velosidat. Ah, asina e. Porque victoria ta nifiká den un dje otro idioma nè, pero Vitesse ta asina. Speed. E muchanan aki nos ban wak ku en bèrdat nan tin speed. Ami sa ku e hungadornan di Young Boys si ta hopi speed, si tin hopi speed. Young Boys Gala Show, e muchanan di Gala Show ta bai enfrenta Vitesse awe nochi. Wak pa bo ta na tereno di um, uh, di ATC awe nochi pa bo presencia e partido ei. Sorry, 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 sorry. Stadion Ibis Rose. Stadion Ibis Rose, no stadion di Ibis Rose. No. Stadion Ibis Rose. Sí. Uh, esei ta aya na ATC. Wak pa bo tei. Kos ta interesante. Aya den e bario di Terra Kòrá. E wega ta kuminsá ocho or djanochi. Pa loke ta trata e último partido di futbòl ku a tuma lugá dia nuebe di mart ei nos haña un komunikado di Patrick Mariana. E wega último fechá nuebe di mart binti 22 lo kontinuá dia diestres di mart ku ta djadumingu awor. Djadumingu awor enkuentro entre Estrellas i e ekipo di Uruguay. ku a para pa motibu ku koriente a bai, ta tuma lugá djadumingu awor, seis or di atardi na vèlt di ATC Stadion Ibi Serous. E wega lo sigui na di 32 minüt, kaminda minütnan a kaba ora ku Estrella tabata dilanti ku skor di 2-0. Despues di e partido aki, lo tin e siguiente partido ku ta programá pa djadumingu ei ku ta bai entre tende bon. Ibi, bo ta lantá? Bo ta skuchando, Ibi? E muchanan di Only Watching Boy kan ATC On Fire ta bai topa Real Rincon. Ibi ta tin hopi gana di tende esaki dia ATC ta hunga. Djadumingu ATC ta hunga kontra Real Rincon, e kampionnan di Boneiru i tambe kampionnan di Super Cup Boneiru. Nan ATC ta bai enfrentá nan. E wega ta programá pa hunga shetor djanochi. Te ainda ta riba e schedule ainda na pa hunga shetor djanochi ke men despues di e partido entre Estrella di Uruguay, Estrella ku Uruguay, e partido ta bai wòrdu hunga, pero kisas por ta tin un retraso di mas o menos un 30 minuut den e wega ei pa motibu ku si e wega di Estrella Uruguay keda empatá, mesora ta bai bai tira pinalti. Anto pa saka un ganador, ke men e wega por dura un tiki largu, laga nos spera ku t'esei t'e kaso pasobra mas futbòl hendenan haña mira, mas dushi nos ta sinti nos mes tambe. Fanátikonan di futbòl lo keda tambe ora ku nan mira mas wega wòrdu hungá. Ke men ya bo sa, awe nochi tin Vitesse kontra Young Boys, djadumingu nos tin Uruguay kontra Estrella, e partido ku a keda pará. Estrella dilanti 2-0 den e promé tempu. Nan ta hunga e último 13 minütnan. Asina bai, no, e último 13 minütnan di e promé tempu, despues e 45 minütnan di e di dos tempu pa saka e ganador. Pa wak ken ta sigui den e ròndu. Anto despues bo ta haña ATC On Fire kontra Real Rincon. Ibi, bo ta ei den stadion Ibi Serous? Nos a tende djis rato. Esunnan di Rincon ta basha na bòshi bin sigur sigur bin apoyá nan ekipo mirando ku Real Rincon tin kompromisonan serio den luna di aprel tambe aya na Puerto Rico. Chef Scherpton ta bisa bo awa so pa paré. Awa so pa paré? E wega djawe. No, ni esei awa no por para. Awa no por para e wega. No, no. No, ta riba yerba e muchanan ta hunga no. Anto ora bo ta hunga riba yerba, anto e sistema, e manera ke e tereno ta traha, ora ku awa kai e awa ta. Anto nan ta sigui. E ta kore bai gewoon, e ta kit, djis un rato e awa ta bai fe riba e tereno. Mesora, pasobra tin un sistema di drain. Traha, ku manera awa kai e awa e e ta bai fe riba e tereno. Anto esei ta pone ku e wega ta sigui kore normal. Ke men di si shonnan, si tin nubia di awa bai ku bo paraplu. Esei si nos por bisa hendenan, bai ku bo paraplu. Parasol. Paraplu, si, para regen. Si, para regen. Si, para awa. Parasol. Para awa, si. Bai ku bo para awa, tapa awa. Ku tur eseinan stadion Ibis Rose tin. Atende. Si, tin tin un bar i kushina tur kos aya nan bo ta haña na den na stadion Ibis Rose ei ke men di bai pasobra ta tur kos tin ambiente ta tende ya tende ya Feliciano e ambiente ta den tera kòrá henter e weekend aki mi ta bisa bo dikon un bes aki un bes aki mi ta bisa bo dikon nos ta pasa mesora nos ta switch over. No, no, mi ta hasi propaganda pa niun hende no. Nos ta hasi propaganda pa Bos di Boneiru so. Pa otro kompanianan. Enta uno, enta dos, enta tres. Nos ta nos mes. Juist, esei ta e lema di Bos di Boneiru 94.7. Kedando riba deporte di Boneiru. Awor te kos ku mi ta bisa bo ta dikon e ambiente wikènt aki ta na Tera Kòrá. Den bario di Tera Kòrá, Tera Kòrá haña fama. Fe di ora bin stadion Ibis Rose ATC haña fama. Tera Kòrá haña. Yes, korekto. Dikon? Awe nochi nos ta switch over, nos ta bai riba Pony League. Pony League ta bai tuma lugá na den laga nos bisa na Jossy Boekhout Ballpark. Einan, ta nunde esei ta keda? Jossy Boekhout Ballpark. Net pariba. Net pariba ei. Ke men di tin futbòl pabou. Baseball Pony League pariba ke men di ta tur henter Boneiru ta na at den Tera Kora. Korekto. Nos tin awe nochi den baseball di Pony League awe pa mitar di of awe nochi fe awe tardi mitar di seis di awe tardi i e i ochonan ta bai ku ta Mets ta bai topa Orioles aya na Jossy Boekhoudt i dies despues su tras tambe nos tin mas o menos kuartu pa shete Padres U ocho ta bai topa Stars ku tambe ta U ocho i si esei tambe ta na Jossy Ballpark den bario di Tera Kora. Tera Kora ta di fiesta amo. I nos tin ku bisa bo tambe despues di e dos partidonan djasabra tambe weganan di Pony League ta sigui aya na Jossy Ballpark i tambe veld di veld di Amas. Ta unda esei ta keda? Bo sa bo yega ten di veld di Amas? Bo yega ten di veld di Amas, Feliciano? No, tambe ta na Tera Kora. Tambe ta den Tera Kora. Ta tur cosa den bario di Tera Kora. Ke men di veld di Amas bo ta ña, bo ta bo tin esun esun di ATC di futbol di Ibis Rose. Bo tin La Sonrisa ku ta Jossy Bucau parti pariba, anto parti patras ei mei mei nan dos orbe kaminda tera ku ta bai tin si parti pa sùit ei tin Amas. Anto pariba di Amas tin e vèlt di bolas tambe ke menti ta un sport complex completo tin den Tera Kòrá. I muy pro. No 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 esei ta ta un lider politico a papia esei. No bisa Ibi pasobra e ta yama un bek i bisa ta ken. Si si anto nos a komprende ku henter e area ei muy pronto Muy pronto ta bai haña klenku tambe, nan ta bai drechele dun'e. Tremendo. E nivel di bario di Tera Kòrá ta bai hopi altu. Kalke dia nos ta trese diputado di deporte den programa tambe pa nos kòmbersá kuné riba tur e desaroyonan ku ta bai tin pa ku deporte e lunanan binitero. Djasabra, djasabra tambe tin wega Orioles i Ocho. Yamada nos no por contesta awor aki, nos ta den programa. Nos tin, si, Orioles i ocho ta bai topa Stars tambe i ocho na Jossy Ballpark. Bo tin Mets i ocho. Ke weganan ta kuminsá fe mainta no djasabra pa yaba bo sa fe ocho ora di mainta weganan ta kuminsá. Anto bo tin despues pa kuartu pasá di nuebe Mets i ocho ta topa Padres tambe i ocho den stadion di Jossy Boekhout. Despues pa diesunor djanochi bo tin Red Sox 12. E muchanan di U 12 ta topa Stars U 12 na vèlt di Amas i pa mitar di uno bo tin Red Sox U 12 ta topa Tigers y 12 tambe na veld di Amas. Sigui djadumingu nuebe or di mainta Mets y ocho ta topa Stars y ocho, esei ta e muchanan bou di ocho aña ta hunga na Jossy Boekhout y Orioles. I ocho, e muchanan di bai ocho aña di Orioles a topa e muchanan di bai ocho aña di Padres. Ambe na Jossy Boekhout i bo tin Tigers ku e muchanan bou di 12 aña ku ta topa otro Stars tambe e muchanan ku ta bou di 12 aña tambe pero esakinan ta hunga na Amas Djesunor di Mainta. Kier men e weekend aki ta carga di baseball tambe di Pony League banda di futbol. Un otro informacion cu nos por duna bo tambe nos a pase voorbij ta di futbol. Awe nos comprende cu e seleccion di Boneiru tambe segun mi nos tin algo di djey no. Hunto cu nos den studio nos tin tambe cu ta bay compaña nos awe. Den try out no nos tin maki bisa esei Feliciano try out e ta try out ku nos den studio awe esaki ta señor Martina Li ah no Marvel Marvel Martina ta bai kompañá nos awe tambe ku algun informashon di deporte nos a komprendé ku bo tin esun di e selekshon di Boneiru ku ta kuminsá traina awe. Nos wak para mi ke mi si tin e mi tin e laga nos mira awe e e selekshon di Boneiru nos a komprende ta kuminsá train hasi nan preparashonnan pa e próksimo temporada di kompromisonan ku ta bai tin. Um, pa loke ta trata. Sí, selekshon di Boneiru tambe ta inisiá preparashonnan. Awe, e selekshon nashonal di futbòl di Boneiru tambe ta inisiá ku nan preparashonnan pa kompromisonan ku ta na kaminda. Esaki meskos ku ta e kaso ku e selekshon di Aruba. Ayera nos a menshoná esei tambe ku Aruba tambe kuminsá prepará, ku inkluso tin un wega amistoso próksimamente. Tur esaki unda ku ainda, ya, e informashon ki ta bisa ku na Kòrsou si no tin nada, ningun movishon. Miéntras tantu na Boneiru lo inisiá mañan den oranan di atardi, ey no, ta mañan den oranan di atardi e selekshon di Kòrsou òf e selekshon di Boneiru ta kuminsá train na sta tereno di Rudy Boezem. Nos ta komprendé ku e tereno di Rudy Boezem tambe ta kla ku por kuminsá praktiká Trainingnan tambe riba dje y pronto kisas weganan competitivo tambe y oficial tambe riba e tereno aya na Noord Saliña di Rudy Boezem. E seleccion di Boneiru ta wordo e ta bou di guia di e director tecnico cu ta Mauricio Tobon. I su kuerpo tékniko, Mauricio Tobon ta bai kuminsá ku e trainingnan di selekshon di Boneiru aya na Rudy Boezem. Otro informashon ku nos tin tambe nos ta laga nos amigu Marvin Martina tin informashon di futbòl tambe interesante. Nos a komprendé tin algu ku ta pa Atletico Flamingo ei. Sí, korekto. Nos tin Royson lo join Geertje na Boneiru. Promé ke esei un felis atardi na nos. Deportista. Un felis felis atardi na tur oyente di 94.7 y tambe tur esnan cu ta sigui um, e noticia di deporte. Anto awe de dia caminda lo compaña colega aki. Renny Winklaar. Renny Winklaar. Pa prome bia Pa prome hunto. bia, si. Nos ta den studio hunto. Ne radio dje portugues aki. Radio di portugues. Danki, danki, danki. Hey Marvin, dal bai e Correcto, nos informacion cu bo tin tin. rumannan Anita, Definitivamente huntu ku Atletico Flamingo. Anto nos tin un notisia aki tambe ku ta bisa esaki despues ku na Kòrsou tabata e kaso ku nan hungadó huntu den Sentro Barber i awor nan lo bai ta huntu den akshon na Boneiru. Esei ta algu positivo mirando ku basta hungadó di Kòrsou hóben, esei ta algu bon, ku ta biniendo Boneiru pa ku e parti deporte di futbòl. Esei ta bèrdat, tin basta hungadornan di Kòrsou ku ta imigrá bin Boneiru, hopi di nan ta bin pasobra tin trabou akinan, nan ta bin buska Trabou aki nan, nan ta haña nan trabou y mientras tanto siendo aki na Boneiru nan ta join cualke ekipo di futbol of cualke ekipo di deporte cu nan calke un jongadornan ki ta practica. Correcto. Di Anita no sa tabata ta den Vespa, awor aki el a bay Atletico Flamingo. Anto nos comprende su ruman tambe ta bin Boneiru pa join Atletico Flamingo. Okay. Mi ta kere ku den futuro mas porta lo habri pasobra esei lo ta un bon tambe mirando ku hopi bia nos hungadónan di tera yu Kòrsou ta bai Hulanda pa hunga futbòl pero mirando ku esaki tin oportunidat pa di serka di kas lo ta un algu positivo pa den futuro pa mas yu Kòrsou por bishita Boneiru pa asina Yuda eigenlijk den e parti deporte pa futbol. Korekto. Biniendo, laga pasando over tambe, laga nos wak ki rato nos ta nabo mas informashon di futbol por ta internashonal. Ayer Barcelona empatá na kas kontra Galatasaray. Dies ki rato nos haña chèns nos ta duna bo informashon ei tambe. Mientras nos ta switch over bai riba e parti di beisbòl di ligas grandi. Beisbòl liga grandi ta bèk despues ku MLB i e MLB Players Association a yega na un akuerdo. Manera tur hende sa, Beisbòl Liga Grandi tabata pará. Nan a start un negosiashon di foi den luna di desèmber. Nan a start un negosiashon kaminda e hungadornan huntu ku doño di ekiponan i nan sindikatonan a bai negoshá akuerdonan nobo pa loke ta trata e periodo nobo di Major League Baseball y ayera nan a yega na un acuerdo y tur cos ta cla pa ranca sali dia shete di april cu Major League Baseball, baseball di Grandes Ligas y tambe ya nan a cuminsa ta yama tur e hungadornan pa nan presenta na nan respectivo equiponan pa asina tambe bay ke parti di spring training. Abo yega hunga baseball den bo bida? Mar? Si, na chikitu. Na chikitu. Na Kòrsou esei tabata team di Andruw Jones, e tempo ei bo ta tin Libis ku Frische Vlag. Kiko di Brievengat? Sí, correcto. Sega coach Meyer, mi ta kòrda esei tabata. Tabata un dushi eksperensia, un temporada basta dushi. Correcto. Nos wak ki informashon mas nos tin di Grandes Liga ku ta bai ranka sali. Bo tin informashon di Grandes Liga? Nos tin un di nan ku ami tin Red Sox lo por skohe Carlos Correa riba Sander Bogaerts. Epa! Esaki si ta un kos un di nos peloteronan lokal ke ku a militá basta aña den ekipo di Red Sox ku ta Sander Bogaerts. Awor ke hendenan di Red Sox ta kla pa skohe pa Carlos Correa riba Sander Bogaerts. Sander Bogaerts tabata un hungador ku tabata pelotero ku tabata hunga na tersera base despues el a bai hunga den shortstop. I awor aki nan ta skohe Carlos Correa, nan bista ta riba Carlos Correa pa un shortstop p'e ekipo di Red Sox i kisas Sander Bogaerts lo tin ku bai skohe otro posishon p'e hunga den kaso ki por ta bai bek na tersera base manera nos tin entendí òf bai otro ekipo. Esei tambe posibilidatnan ei tambe tin. Den pasado Sander Bogaerts durante di e pandemia nos sa ku. E ku su deseo di keda den ekipo di Red Sox a skohe a bisa nan e ta e ke keda den Boston Red Sox i si tin ku duna algu di su salario ke por baha di kos di su salario p'e keda Red Sox e ta hasiel tambe i el a hasié i el a bai un temporada pa binti miyon dòler pa temporada pero den mesun temporada ei nos a komprende ku Boston Red Sox A firma otro hungadornan ku salarionan astronomikamente haltu, ku bo tin manera un Francisco Lindor ku un 34.1 miyon a kobra pa temporada, bo tin un Corey Seager tambe 32.5 miyon el a kobra, Marcus Semien 25 miyon, Fernando Tatis 24.3 miyon y aya banda bo ta tin un Javier Baez cu 23.3 miyon y esey anto Sander Bogaerts a scoge a bisa be a ta acepta 20 miyon mes pa e temporada pa asina tene e e gastonan di Red Sox tambe abou ne un ekipo ku sigur ta un dje ekiponan ku tin basta sèn tambe aya na Merka den beisbòl un dje ekiponan multi super bilionario Boston Red Sox tambe ta i awor aki tur esfuerso ku Sander Bogaerts a hasi tòg ekipo di Red Sox ta Kier scoge Carlos Correa riba Sander Bogaerts. Esey ta informacionnan di parti di baseball di Liga Grandi cu ta bay ranca sali muy pronto pa shete di april. Baseball di Liga Grandi tin cu sali. Si Marvin bo tin algun informacion mas deportivo? Si no nos ta pasa un rato riba esunnan di NBA tambe. NBA, nos wak den NBA ayera ta tin dos partido ku a tuma lugá di NBA. Nos check kua di nan kua di nan pa den dos partidonan ku a tuma lugá den NBA ayera ku a bai entre ekipo di nos wak pa abo. Ayera den NBA ta tin dos partido ku a tuma lugá ta 76er ka teu pa Nets. Aki nan 76er ta gana di Nets. No, Nets ta gana di 76er ku skor di 129 pa 100. E otro un banda un di otro partidonan ku tambe a tuma lugá ayera tabata ekipo di Nuggets. Ta enfrenta Warriors. Warriors ta gana Nuggets ku skor di 113 pa 102. Um, esei ta e dos partidonan ku tabata tin ayera. Awe ta programá Orlando Magic pa topa Timberwolf ocho or djanochi. Celtics ta bai topa Pistons tambe den kare di mitad di nuebe djanochi. Hawks, Atlanta Hawks kontra Clippers ta bai topa otro den kareda di mitari nuebe awenochi. Grizzly kontra Knicks, Grizzly kontra Knicks awe nuebe or djanochi. Pelicans kontra Hornets tambe awe nuebe or djanochi ora lokal. Rockets kontra Mavericks Tambe ta nuebe or. Miami Heat di nos amigu Ryan Marta ta topa Cavaliers tambe nuebe or djanochi. Spurs ta topa Jazz mitar i dies djanochi. Nos tin Suns kontra Raptors dies or djanochi. Los Angeles Lakers kontra Wizard awe mitar di diesun djanochi. Informashon ku nos tin di parti di un informashon ku tambe nos a komprendé di un hungador di Knicks ku kisas ta pèrdè henter e temporada aki tambe di di basketball NBA ku ta e hungador e hungador nos wak ta e hungador aki ta. Ku sigur sigur tambe ku por pèrdè kasi ta Phoenix Suns. Nos tin aki Phoenix Suns e promé pa klasifiká pa playoff di NBA. Phoenix Suns ta komandá e tabla den e divishon di. Asa nos tin un hungador di New York Knicks ka lesioná ei. Nos wak ku nos tin. No, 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 nos no tin informashon huntu ku nos. Si nos tin e tabla di posishon, nos wak e tabla di posishon pa loke ta trata Eastern Conference. Aki nan e ekipo di Ryan Marta ta na promé lugá riba e tabla ku 44 wega ganá, 23 pèrdí, sigui pa Bucks ku tin dos wega i mei su tras ku ta Ryan sorry nos no por kontestá bo yamada awor aki. Nos tin Bucks na di dos lugá ku binti 42 wega ganá, 25 pèrdí, dos wega tras, sigui pa 76er ku 40 wega ganá, 25 pèrdí, tres wega atras, Chicago Bulls na di kuater lugá ku 40 wega ganá, 26 pèrdí, tres wega i mei atras. Esei ta e proménan riba e tabla di Eastern Conference. Nos wak di e parti di Western Conference mesora tambe pa bo. Nos tin ku akinan ta Suns ta na prome lugá i praktikamente a clinch kaba pa e play weganan di playoff ku 53 wega ganá, 13 pèrdí, sigui pa Grizzlies ku tin 45 wega ganá, 22 pèrdí, 8 wega i mei atras. Warriors ta na di tres lugá ku 45 wega ganá, 22 pèrdí, tambe 8 wega i mei atras. Di Jazz, Utah Jazz tambe ku 41 wega ganá, 24 pèrdí, 11 wega i mei atras. Despues ta sigui tur e otro ekiponan ku ta Maverick, Nuggets, Timberwolves, Clippers i Lakers. I sigui bai abou ku tur ekiponan di NBA ku ta sigui. Manera mi bisa bo, Suns ya kaba praktikamente a clinch pa e parti di Playoff. Sí nee. Nos wak ki informashon mas nos tin pa bo ta Hey, ayera den futbòl aya na Europa, UEFA Champions, ah, UEFA Champions League no, UEFA League, UEFA Cup. Um, tambe ta tin un par di partido ku a tuma lugá entre Porto ku a enfrentá Lyon, aki nan Lyon ta gana di Porto ku skor di 1-0. Bo tin Betis ta Perde kontra Frankfurt ku skor di dos pa un. Sevilla ta gana West Ham skor di unu sero. Bo tin Rangers ta gana di Crvena Zvezda. Nomber masha kompliká mes. Tres pa nada kinan ta Ranger ta gana e partido aki. Bo tin Braga ka enfrenta Monaco. Braga ta gana ku skor di dos pa nada. Aya banda bo tin Atalanta ta dal Leverkusen ku skor di 3-2. I e úniko wega ku a sali empatá ayera ta e wega di Barcelona ku a tuma lugá den Camp Nou. Na aya na Spaña kontra Galatasaray. Galatasaray ku e hungador Patrick van Aanholt ka move den Galatasaray ta empatá ku Barcelona sero sero den e promé partido pa loke ta trata UEFA. Cup den e rond di 16 aki. Asina ta informacionnan cu nos tin cu nos por a duna bo di pa loke ta trata e deportenan cu nos ta tin awe. Y nos mira e ora, nos tin ya caba 25 minuut pa uno. Nos no tin mas informacion te na e momentonan aki ka drenta. Nos check yamada na liña, ma sinti falta di bos di Ibis Rose. Osa Ibi ta skuchando awe. Ibi, bo ta ei? Kalke ko dal un call ei. Nos skucha bo stem un ratu kon bo ta prepa kon bo ta bai mira e partido di bo ekipo ATC pa djadumingu awor. Nos check ku Martina. Bo tin par informashon mas deportivo ei? Pa nos pasa. Mi tin aki di Charlie Martina. Charlie Martina, si. Si, tambe ku UD Tera Kòrá. Si ta na Kòrsou. Anto Charlie Martina tambe ku tur probabilidat pa UD Tera Kòrá. Si nan ta bisa. Tambe nos tin Peter Roosje señalá ayera ku Sentry Barber. Despues di tabata ku Centro Dominguito ultimamente. Men na Kòrsou e movishonnan tambe ta. Kosnan ta hòt ei banda. Bandanan tambe pa loke ta trata futbòl aya na Kòrsou. Sí. Na Aruba tambe nos komprendé tambe nan tabata den full preparashon pa nan kampionato tambe i tambe nan selekshon di futbòl preparando pa nan wega amistoso ku nan tin den e próksimo FIFA FIFA weganan di FIFA ku tin fechanan di FIFA ku tin e próksimonan aya banda nan tin algun partido tambe den luna di mart aki ey si ta den luna di mart aki e siman ku ta bin aki shownan tin algun partido pa klasifikashon pa e ultimo kasi bo bisa e ultimo partinan di e parti klasifikatorio sigur serka Comebol. Aya banda nan den Concacaf tambe ta bay tin weganan manera nos a comprende Merca mes seleccion di Merca ta pidi seguridad pa su hungadornan ora nan tin cu topa Mexico den e ronda cu ta bini aki caminda cu tur hende sa cu ultimo na Mexico tabata tin un incidente ca tuma lugar cu hungadornan fanaticonan den un dje stadion di Azteca segun nos a comprende y E selekshon di Merka ta pidi pa protekshon i siguridat, nan ke tin garantia di siguridat pa nan hungadornan den e enkuentro ku nan tin ku bai topa. Aya banda nan den Conmebol e kos ta kayente ainda pa ekipo di Colombia. E seleccion di Colombia, seleccion di Peru, seleccion di Uruguay, tur cu posibilidad pa clasifica ainda ke mendi den e ultimo dos weganan cu falta ki cos por bay bira sumamente interesante pa wak ta cua ta e nos bisa e cuater ekiponan, seleccionnan di Conmebol cu ta pasa direct pa bay Qatar y esun di sinku Ku por ta nan ta pensa Colombia ku un chèns chikiti pa yega tòg aya bamba tin hasta un Chile tambe ku por yega kier men di kos ta bai bira interesante nos ta bai kuminsá buska informashonnan di pa loke ta trata mundial Qatar tambe ku ta hopi hende ku ta interesá pa ora bo tene weganan di mundial ta bai tuma lugá anke awor aki ta te den fin di aña no novèmber desèmber nos tin Copa Mundial cu ta tuma lugar na Qatar. Laat nos wak con e desaroyo di e guera cu tambe ta tuma lugar ayi. Kico lo bay trece? Nos spera cu e guera lo no bay hiba mundo completo den un toque de queda, manera nos a cabi sali for di esun e pandemia of e pandemia cu ta den aki na nos a experiencia kico ta toque de queda, anto cu lockdown cu tur eseynan. Ku nos a levemente nos a nos a experiencia toque de queda Feliciano. Abo si por a scucha no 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 bo no ta den guera mundial dos. Bo no participa den guera mundial dos. Den guera mundial dos e nos grandinan si a experiencia con duro un toque de queda por ta. La nos spera ku esei no ta ta e kaso mirando ku ta un guera ta tuma lugá na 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 Europa ya. Anto ke kos no bai para hopi aktividatnan deporte paralisá tur kos na mundu. Nan mester para Rusia na tempu. Sí, pasobra e manera ei oh. Algun barko a drenta Kòrsou aya. Ya, asina. Barko di guera drenta Kòrsou. La drenta? Sí, un barko, Bandera no, sí, amerikano. un bandera amerikano. Sí. Aya banda nan so manera Merca ta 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 bezig ta lobby cu nos amigo. Ku ta den Zuid aki. Anto la no spera, ya no spera, nos a desvia un tiki for di deporte, pero la no spera ku tur kos lo sigui kana bon. Pa deporte por sigui. Pa deporte por sigui, ya nos por sigui duna bo mas informashon di deporte, pasobra deporte ta e guera ku ta trese pas i trankilidat den hende su kurason. Bo no? Algu ku mi no a mira aki nan, mi sa ku por ta bo pa duna mas informashon riba dje. Futbòl pa mucha chikitu, di for di tres, kuater aña. Tin futbòl hubenil, nan ta kuminsá for di U sinku, segun mi no ta erá, na Rincon mes tin un tin un ekipo di baby futbòl nan ta yama esei. Na Rincon nos a komprendé mucha hòmber Oliana, Jairo Oliana tabata ta atendé ku un par di mucha. Nos tin ku chèk Jairo Oliana kon kon ta bayando bayendo ku e desaroyo ei. Di otro un banda FFB mes tin su Unan, su diferente kategorianan di futbòl tambe ku ta ta mayoria dje ekiponan di futbòl tin nan Unan i tambe ta pendiente pa Tin actividad pa cu e muchanan aki. Ya nan ta train caba si, so tin algun di nan ta train caba. Na Avel Theater esey mes tin un cantidad di mucha ta train. Si bo pasa awe tardi mes bo ta mira cuanto awe tardi of si por ta awe tardi nan por ta train. E muchanan ta train na ATC, na pronto na Rudy Buzo tambe den stadion na Velte u Elio Flores tambe muchanan ta tren ke men di ren e parti di futbol di hubenil tin mesun kos ku den beisbol tambe nos kabi menshoná di Pony League ku Si si mi mira Si. Mucho wega ku mucho homber. Si den parti Pony League nan tin un un liga ta hunga den torneo ta hunga henter e weekend aki e otro weekend tambe aya banda nan tin prepará pa seri den ariba di beisbol di Tambe di di Little League segun mi, of ta Pony League, nos tin check ku Kumar. Kumar, bo ta skucha mi? Mi ta bai tuma kontakto ku bo pa un dia nos ta bo ta den programa aki pa nos hiba un kombersashon riba henter e desaroyonan, e preparashonnan tin ku tin pa ku Serie del Caribe ku ta bai tuma lugá den e bario di Terra Kòrá, na La Sonrisa Bòrpark i tambe na e vèlt di Amas. Tambe ku nan ta bai pone den bon kondishon pa e weganan ke tuma lugá. Nos a komprendé nan kier a tene e dos vèltnan ke weganan mas serka di posibel di otro, ya bo por hunga mas tantu wega den e mesun área ei, ya bo tin masha movishon djaki pa aya. Pero nos ta bai wak ku Mar Piar ku ta den. Ku ta tras di henter evento aki di Serie del Caribe di Little League òf ta di Pony League, nos tin chèk esei sigur. Nos a keda pa haña kon awe nos mester ta tin Jonathan Martijn, mi ta kere un motibu òf otro no por a bini awe. Nos a nos a keda pa Papia kuné over di un selekshon ku e tambe ta train di e muchanan di beisbòl pa bai den eksterior. Nos ta konosé ta Puerto Rico, algu asina òf ta unda ke ta bai. Pero nos ta bai papia ku Jonathan Martijn tambe un dje dianan aki kon henter e preparashon ta bayendo. Su yamada ta drenta. Tambe nos ta buska. Doño di stadion. Doño di stadion no, no, doño di stadion no, doño di stadion no. E stadion ta Ibi Serous. E stadion ta na su nomber. E da, si, el a haña e, e, e nomber. Nos ta dun'é e nomber. Stadion Ibi Serous, no stadion di Ibi Serous. Bon tardi, Ibi. Kòrtiku. Bon tardi, Renny. Kòrtiku asina, lokual ku Feliciano da Silva, piloto portugues, ta bisa no ta berdad. No. E e e stadion ta di pueblo bonoriano. Juist Ibi. Correcto, di pueblo bonoriano esai ta. Anto un cos cu mi kier a puntra bo no Randy, si cu ta berdad cu Max a baha cabes y el a bolbe bek Flamingo atrobe. Sí, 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 nos a comprende cu en por bay un caminda y nan tin e gara na, na, den, den e, e flamingonan. Den e couch. Den couchi. Sí. E ta kier a bay sí, pero e, e couchi nan a candal. Hesu. Anto tambe, Randy, manera e wega cu a tuma lugar na veld di Atletico Tera Coray, no? Mi kier hasi bo un pregunta, e wega para, anto ta kon ta para ku e wega ei? E wega ta bai tuma lugá djadumingu awor, promé ku e wega di ATC, seis or djatardi e ta tuma lugá na Tera Kòrá, na vèlt di ATC, Stadion Ibis Rous. Einan e ta bai tuma lugá seis or djatardi, e ta sigui kaminda el a. el a el a keda wantá djarason ei. Ta ken ta DT di Uruguay? DT di Uruguay ta ta kon ta yama e un mucha hòmber kolombiano, un latino ta, laat mi pone asina ei, Ah, latino. anto ku Randall Bernabela. Segun mi ku awor aki un Estrella ta bin en tin mester ben maha pa hinka gol mes. Dikon? Di su nga pa pasobra ya e tin dos gol kaba. Poko di ei Paris Saint Germain tambe ta tin dos gol pero Benzema a binga tre saka nan fu. Ya mi a comprende bo si pero esai ta futbol nan profesional. Pero nos futbol tambe ta profesional paga so nos no ta paga no of nos ta paga bo e mesa so y mi kier a paga papa Isenia. Bon, laga nos bisa si, Papa Isenia e ta un bon hungador, no? I ya, mi mes tabata tin deseo ke por a bini den hunga futbol den ATC. Pero ami ke pa hungadornan ku ta bini, nan bini ku amor pa hunga. Ibi, nos tin ku sera e programa, pero prome ke esei, prome ke esei, Ibi, ATC ta bai hunga djadumingu. E mester ta programá pa un Shetor kontra Real Rincon. Bo ta bira kontra e kampionnan di Boneiru, kampionnan di Super Cup. Ki bo tin pa bisa bo bo fanátikonan? Bon, un kos ku mi por bisa mi fanátikonan, bini, yega trempan pa bosonan mira. Nos, nos ta bai hunga riba un empate, pasobra ta ku kampion di Boneiru nos ta bai hunga kuné. Nos ta bay hunga riba un empate y tambe e guy Sicilia ey mi ta mi a pidi caba e trainador pa cuidele bon no dunele Pero chance. Ibi, mester bin un ganador, pasobra e ganador ta sigui. Mi a comprende bo sigur sigur. Nos ta bo sa kico nos ta mi ta pensa asina aki cu respetando Real Rincon bon Mi ta desea un empate. Anto bo ta gana nan na pinalti? Exactamente. A tabata tie cos. Bo a comprende? Esai ta mi deseo. Esai ta bo deseo. Bon, Ibi. Bon. Danki pa a drenta net den pito aki den final aki. Duna bo opinion di loke ta trata futbol y tambe Invitá bo fanátikonan di ATC pa djadumingu shetor djanochi nan presensiá e partido di ATC kontra Real Rincon den Bonaire Day Cup Kopa Dia di Boneiru. Esaki ta bai bira tur pa nos. Huntu ku mi tabata tin Marvin Martina. Marvin Martina nos a tin e awe den studio huntu ku nos. E ta un hoben ku tambe ta primiti di bira hopi pa loke ta trata e parti di noticia di deporte. E ta bay compaña nos pa asina poco poco e tambe por bira un di esunnan pa ora cu Erika no tey, Watty no tey, nos tin mas ingrediente pa sigui duna bo deporte aki na 94.7. Amo ban ke trepochi. Ban, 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 ban. Ban ke trepochi anto caba pa nos casnan comercial. Bon, tranquilo. Carniceria Latino ta carninan mas dushi, mas sabroso di mundo. Ta carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa buska tur bo kosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long chun chang zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata. Long ta bende bo mesa, kamara, ta bende porti bentana aluminium, e ta bende tegels tambe. E no lubida ku long ta bende tur midi di tayer. Pasa ka Long i lo keda kontentu. Long ta warda bo na kamin di bai Lagun. Long Chung Chang Seng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kabi yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nechi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse. ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha hopi model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su seta di oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright i tambe Climax. I no lubida tambe ku JC Herrera ta ofresé bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na kaminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tire tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, seguridat di bo kas, seguridat di bo servicio, bo por laga deman di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spa Boreal kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spa Boreal. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spa Boreal. Dies kantoor di numer rònt Boneiru i ku mesun amabilidat, ke mesun smak, ke mesun amor nan ta dabo na Loteria Spa Boreal. Suerte pa awe na nòmber di Loteria Spa Boreal. I Pòmp Stashon Rincon pa bo ten trankil, Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pòmp Stashon Rincon. No lubidá tambe ku nos zeta pa motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pòmp Stashon Rincon, pa bo ten super trankil, ta na Pòmp Stashon Rincon bo mester ta. Fábrika di Blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika di Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di Fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, paso e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei, Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e bebida mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan mi a laga sa ku webonan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kwiter pa tur heavy equipment na kwiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kwiter, kwiter, kwiter. Nan tin porta y bentana aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru akinan di porta y bentana aluminium ta na kwiter bo mester ta. Kwiter ruman nan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester oficina numero nos trea, mas ku klaro. Nos trea. Ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di numero rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa di kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio a dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti di divorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Komunion? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin? Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tubako i Kria Bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria Bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbidá ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha, bo mes sa, e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil, bo ta hinka den e parti di drum di Kas di Musika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mes un grupo aki di Kas di Musika Boneriano. Kas di Musika Boneriano pa bo yusa siña toka drum. I mala Surinaamse eten, ai malas di lekkere pizza di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai. Dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya, mitad di diesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, diesinco ochenta i seis ta numero di telefon, yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra, djadomingo. I Union Mini Market, nan ricibi fruta i berdura fresco, ayera mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta i berdura fresco a caba yega na Union Mini Market cerca. Patricia bo mester ta ku su kru na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe. Esu se mandarin di papia mesa dushi mesua dushi. Union Mini Market. Na 94 FIFA traha un lista di medicina el a prohibí. Anto el a advertí tur futbolista ku den mundial no por usa esakinan. Na 94 FIFA traha un lista di medicina k'el a prohibí. Anto el a advertí tur futbolista ku den mundial no por usa esakinan. No, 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 no. Maradona bebe efedrina. Masha masha straño. El a kere ku tur vitamina. Ora e mañana gosi. Ta su dokter a dun'é medicina. Dokter ta lesa tur. Otronan tambe bebe di nan. Pero ta hopi a bebe nan medicina pa nan haya animo y energia. Si ta suerte o ta pa su mala suerte, ta Maradona so ta esun ka caya den. Ay, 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 ay. Maradona bebe efedrina, el a kere cu tur vitamina. Pa su dokter a dun'e medicina, otronan tambe bebe di nan. Mata pakica controla net Maradona. Ta su nomber of ta su fam ta e motibu. Si acaso a bai pa controla tur otronan, ta sigur cu lo no tabatin mundial. Ay, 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 ay. Maradona bebe efedrina, el a kere cu tur vitamina. Ta su dokter a dun'e medicina, otronan tambe bebe di nan. Maradona admití di ta un adicto, pero otronan ta sconde nan berdad. Sea refri, dirigente. Awor Gartish, e number un na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, tin mosaiko na diferente size i koló den stock. Pa abo ku ta kontratista, tin diferente hèrmènt i mashin moderno pa kòrta mosaiko di marka europeo. Krusnan na tur midí. Pa un trabou bon akabá mester usa hèrmèntnan di kalidat. Gartish tin diferente koló pa yena nachi i pego europeano na un prijs spesial den stock. I manera nos ta bisa semper, inbertí konsiente. Kumpra produkto di kalidat na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. MCB ta ketu bai, 60 aña bo banco amigo. Alianza de finanzas, hunto nos ta celebra. Nos tei, mi pueblo votaré. Grandi chikito semper a conta cu e servicio cu nos a brinda cu hopi amor. MCB 60, tambe celebra. Mal studia, compra auto, traha cas cu MCB. MCB 60, tambe celebra. Nos tin confianza, sigui conta cu nos. MCB, hopi aprecio pa e pueblo boneriano. MCB, Un vision di generacion pa generacion. Rumbo pa futuro, hunto progresando. MCB 60, tambe celebra. Ban ban duna man, ban nos tur hunto. Ban ban duna man. Wanneer yega ora, ta ora di ban dun. Pueblo ban lanta, pa activa. Hopi voluntario, nos ta keda cla. Boneiru bo sa ta di nos e ta. No ta importa si ta grandi of chiki. Wak pa bo tei, pa bo tambe contribui. Ban duna un man pa nos keda cla mañan. Bin bo tambe, hasi bon pasa bon. Ban ban duna man, ban nos tur hunto. Ban ban duna man. E siman aki descuento riba tur muebles di baño. Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Mainta merdia, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru, pa añanan largo, a conquista mi curason. No ta pa nada cu Boneiru y Antia, pa sostene e radio fiel. Voz di Boneiru, pa grandi y chikito, e radio cu semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña, nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña, nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente, bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabierne 11 di mart. Awe nos ta cera e siman, prome siman? No, di dos siman di mart, anke ta un siman y medio. So esun di mart a cuminsa djamarzo di siman pasa, no? E nos falta un dia. En todo caso, awe nos ta cera siman, awe ta turno liber. Mi compañeronan sinta hunto cu mi ta Eddie Christian y Renny Winklar. Nos tin diferente tópiko, a keda di kaba esun di Abel Zaragoza di djarason, Abel su ku imigrashon, lo mi bis'é aki ratu, ta un pida chikitu. Tin guera Ukraina, Rusia, tin diskushon atrobe lanta kon tin ku kompensá i kon tin ku wanta e ola di inflashon ku ta bai asotá nos i ku e biaha aki no ta un biaha so, pero ta parse ku ta dura largu, basá riba e guera, pandemia, preisnan ku ta subi. Kon gobièrnu tin ku bai atendé ku esaki? Tur esei ta puntonan ku nos por diskutí, interkambiá ku otro i kaminda bo por duna bo opinion. Kòrda semper si hasié ku e rèspèt nesesario. Ami ku bo no mester ta di akuerdo ku otro, pero nos por diskutí sano ku otro. Amigonan bon tardi, bon bini. Bon bini, bon tardi, Ochi. Eddie, bon bini. Bon tardi, ai. Bon bini, mi di. Ah, si. Ah, bon, tur kos ta bon? Ah, si, trankilo, dushi. Ah, bon, bon. Gozando bida. Bon, nos ta ban kortiku, pasobra Rei di ku bai beki. Eh, ku nos ta ku e guera Ukraina, Rusia un ratu. Ora mi ta biniendo kas, mi ta tende ku e presidente, mi ta kòrda di nan nòmber. Anyway, esun di Ukraina ta refuta. Zelensky. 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 E ta refuta. Volodymyr Zelensky. Si, e ta refuta loke Rusia ta akus'é di dje ku nan lo ta trahando armanan biológiko, armanan kímiko, ku e ta mira esei pa hustifiká pa Rusia ku usa esi bai usa kontra nan. Ora mi ta bin mi di, mira kon bida ta drei, no? Bida ta un sírkulo. Merka a usa e preteksto ku Saddam Hussein ta tin arma nuklear, pero el a drenta reventá henter e Irak ek te awe ta bai lag'é un pais kompletamente destruí. Rusia awe ta usa tambe mesun preteksto aparentemente e otro tambe ke lo usa ta genosida ku e hòmber ta abusá di su di su hende foral e rusianonan ku ta biba den. En todo kaso, Neonazi. Si, neonazi pa e kuminsá un guera ku no su sa su fin. Ku no su sa su propósito tampoko, a lo menos ami no por desifrá e propósito, ku ta pone ku henter mundu tin ku sufri. Ta koyendo e kab'é bon? Reni? Wak, kiko? Wak, si bo bisa hende nan lo ta bai bisa na radio ku mi a bira pastor. Pero nochi bo sa mi ta un hende ku semper Kreyente. kreyente, mi ta gusta lesa Beibel. Anto Si mi ta pone mi konfiansa den Beibel, loke Beibel ta trese dilanti, anto ora bo mira e susesonan ke tuma lugá, pasobra tur, ora bo tende tur hende papia, tur hende ta konsiente ku tin un tempu di fin. Den tur gremio, sea bo ta religion òf polítiko òf bo ta kiko, tur hende ta mira desaroyo di mundu ta kana bai den un direkshon kaminda lo te bai tin un fin. Fin kon le ta? Nos no sa. Esunnan ku ta basa nan mes riba e enseñansa bíbliko, Ta di bisa si ku ta Armageddon tin ku tur e partinan ku ta bini. Anto ami ta un di hendenan ku Beibel ta mi ta un di e bukinan ku mi ta le ta e ta mi guia i e ta un bei un buki ku mi ta gusta lesa tambe. For di mi a lesi'e for di Genesis te Revelashon i tambe ta tin momentonan ku bo a studia profundamente den dje tambe. Anto bo mira e susesonan ku ta tumando lugá awor aki den mundu, bo bo por link òf dor di enseñansa i loke ku mi a lesa, bo por link e suseso ei ku un un buki di Beibel ku ta den e kaso aki buki Daniel kapítulo diesun ku ta papia over di un rei di nort ku rei di sùit ku ta den konflikto ku otro. Awor den e aki ta sùit ku nort, nort Awor, awor bo tin pariba ku pabou. Si, den e kaso aki loke bo tin bai wak Loke ke ta trese dilanti di ken ta e rei di nort i ken ta e rei di sùit, i rei di nort di unda i rei di sùit di unda. Bo a komprendé? Anto hopi biaha ta lenke ku e e paisnan ku ta keda nort di Israel, bíblikamente, anto ku sùit di Israel. Anto e ta mará na manera nos konosé aliadonan ku ta afiliá na unu, na esun di e rei di nort i aliadonan ku ta na na esun di e parti di sùit. Ke men, esei ta den un parti bíblikamente. Anto bo tin e parti di e geopolítika ku tur hende tambe konosé kon ku semper Rusia ta un potensia fuerte den mundu. Bo tin otro un banda Merka ku su aliadonan tambe ta e otro E otro grupo ku tambe ta fuerte den mundu ku ta den konflikto ku otro. Anto esun ta konsentrá mas tantu riba e parti di demokrasia i parti di Rusia ta mas parti riba e parti di loke nos a lanta konosé komo outoritario. Bo komprendé? E mester ei ami por bisa. Ma kabe lesa, ma kabe ku e bo artíkulo 44. Son 44. Sí, mas bien ke men e ta papia di henter un trayektoria di rei di nort i rei di sùit ku a kuminsá fe den tempu di ora ku rei Alexander Of segun historia, anto bo mira bo link loke ka susesonan ka tuma lugá den historia, bo tin ku despues ku Rei Alexander a a muri, Anto ku su imperio di Grecia a parti na kuater ku baña e kuater generalnan ku a tuma sierto posishonnan. Anto e gueranan semper tabata ta guera pa gana teritorio. Guera pa gana teritorio. Anto eiden for di e kuater generalnan ei ku tempu baña un di nan a tuma posishon di rei di nort e e otro a tuma posishon di rei di sùit ku ta keda sùit di e isla di Israel, ke bo ta tin Egipto komo rei di sùit ta keda ku ta keda parti sùit di Israel, anto bo tabata tin e parti di rei di nort ku tabata ta kaminda ta tin Siria, si Turkije, e partinan ei. Anto Dado momento, einan pa historia, e dos reinan, segun e capítulo ta trece dilanti, a tabata den conflicto cu otro. Un ora e rei di nort ta goberna, tin poder mundial, un ora e rei di zuid tin poder mundial. Anto el a sigui cana bini yega, segun e profecia, e ta cana yega te den nos tempo. Anto bo lesa Daniel capítulo. Kuminsá na kapítulo 44 òf 45. Ami ta masha kue dor di teksto, pero dor ku mi a les'é mi ta kosa. Anto tin un suseso ke ta bisa bo ku e rei di nort ta sali riba su kampaña final. Ke ta bai e kampaña final ku ta sali pa trese hopi hende na destrukshon. Esunnan ku por lesa, ku ta lesa Beibel ku kosa por les'é nan lo sa. Anto e intendat, intentidat di e rei di nort i e rei di sùit no presis ta keda ta laga bisa den kaso aki nochi nochi fe di komienso di mundu te final ta nochi e ta kambia di identidat Identidat. si e ta keda kambia den e parti ei por ehèmpel bo ta tin un temporada nos a konosé E rei di e reina di Palmira, ku tambe a posishoná su mes komo rei di nort den tempu di romanonan, bo ta tin tempu di Cleopatranan aki tur. Ke men ta tin kada temporada bo tabata tin e reinan ku tabata goberná tabata ta okupá sierto posishonnan. Oke, ke men esei bo ta purba splika? Esei mi ta purba na splika. Anto awor aki aktualmente ora bo sigui. Si bo mira susesonan den mundu, anto bo por kuminsá identifiká ken por ta pará komo rei di sùit, ken ta pará komo rei di nort. Un pregunta chikí so mi tin. Tur e Beibel di Oude Testament ei, Testament Bieu, ta hunga den Medio Oriente. E tempu ei no ta papia di Merka, no ta papia di Europa, no ta papia di Zuid Amerika. So no ta konosí pa Daniel ni pa e reina e kontinente. Ke men tur loke bo ta kaba di deskribí ei a tuma lugá den rondó banda sùit, nort, pariba, pabou di Israel. No tòg? Sí. Awor ke tambe e ta tuma lugá den e bisindario ei tambe. Por ehèmpel, si bo wak. Daniel, la bisa Daniel, e profecianan di Daniel, bo por link nan ku e profecianan di Ezekiel, un voorbeeld. Sí, sí, no, Por pero ehempel, bo ta hasi, bo ta hasi complicado. Único cosa mi quier apunta, I bo, e loke ku nan ta bisa, pa nos comprende, ta djis tuma un ehempel riba Rusia den momentonan aki. Den tempu di Noe tambe, Dikon nan ta di rekonosé Rusia komo kaminda den kapítulo den Ezekiel ku nan ta papia di di kon ta yama nan ta duna el un nòmber God di Magog God di tera di Magog ok Magog tabata ta un nietu di di Noe. Ku toal ta yu di Jefta. Un dje yunan di Noe. Ku a imigrá despues di deluvio, segun bíblikamente, e grupo ei a bai biba den e área mas na nort. Anto, sierto religionnan, sierto religion ta rekonosé Rusia komo e Magog. Anto Gog ta e rei ku ta goberná e tera di Magog, ku ta bin djaina. Anto esei bo ta haña sierto religionnan ta buta Rusia awor aki, nan ta yam'el, nan ta yama Putin, ta e ta Gog, te ta Magog, ku tur eseinan. A komprendé. Asina. No, loke mi pregunta ta ta ku e loke ta sosodé te na rondó Israel ei tin influensia pa Argentina tambe? E tin influensia pa mundu kompleto. Sí, ok. Bon, ok. E tin influencia pa mundu completo, si nos coge den e parti spiritual cu bo ta bisa cu di binimentu di Jesus, Jesus a bini pa salba e hudiunan, pero el a bini pa salba mundu tambe, pasobra si si bo coge ora cu. Dios ku a yama Abraham amigu di Dios, el a bisa Abraham lo bira tata di hopi desendiente. Anto ku binimentu di Hesus despues apòstel Pablo ku a bai prediká na e gentilnan, e gentilnan ta No hudiunan. Sí, e Of no no hudiunan. kristian i no Anto kristian. esei ta pa trese salbashon pa tur hende kompleto. M'a komprendé. Ok. Eddie, abo tin idea riba guera? Si bo tin idea riba guera, nos por sigui, nos por bai otro tema. Abo tin idea? Bon, loke mi por bisa di e guera aki, e ta algo ku mi punt di bista ta personal, ku Putin, mi spliké bia pasá, Putin ke kue e terenonan bek ku Union Soviétika ta tin. Anto el a kuinsa asina. Ta p'esei Merka i tur e aliadonan tin miedu o ta kouteloso pa nan duna arma. Nan a pone tantu arma disponibel. Tin ka drenta kaba. Pero dor ku Putin a bisa e momento ke sinti ku Merka òf e aliadonan via di Merka, pasobra Merka tin mayoria parti al kompará ku Rusia. E ta e ta ataká ke men ora e na tin miedu pa e guera no ekspandé. Bueno, mi Ta duna esei e problema. Mi duna ultimo notisia, Biden a kaba di anunsiá awor ei ke ta bai manda arma pa e ta bai manda arma. El a kaba di anunsiá ke ta Pero bai e manda. miedu ku nan tin Feli, e miedu despensa, e miedu ku nan tin ku Putin su kabes no su nan ta besi ta kosa pero na e homber su kabes no ta bon paso e ta ke usa arma nuklear. Sí, Ya sí. el a usa armanan No, pero biológiko Ku a vense, el a usa na Ucrania. No, mi ta Bo mira e parti di e ma e graf masana ku nan tin kaba? Sí, sí. Ves ko tempo di Hitler? No, loke mi ke bisa solamente e hecho sa mi duna, mi no ta duna un opinion. E ta esei ta un. Di dos, un general a bisa tene nos no por sigui akseptá su blòf. Ta bèrdat. Si bo sigui akseptá su blòf, e ta para. Ke men si bisé ke tin nuclear nos tambe tin. Bo tin cuchu nos tambe tin. Bo ke men midi bo ke men midi forsa bo a midi forsa. Sí, paso loke nan mester hasi ami ta pensa e ta kontra mi prinsipio pero komo hende mi ta bisé komo hende buska manera likidá ambe. No ta logiko. One million dollar bullet. Boom kla. Mi ta Mi kon hasi ku Saddam. Mes si nan no Paré. Paré, E ta pabor bira aki. problema. Pasobra ta asina nan hasi ku Hitler e Sí, tempu aya a tambe. permitié. Wante, Nan wante. a laga baya, pensa esaki, pensa esaya, pero ora ke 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 el a kuminsá, el a bira un lokura. Sí, sí, Dus sí. e e hendenan no ta loko mas, no, nan no ta idioot mas, Mene- nan tin ku paré. I mi ta kere di un ora pa otro nan ta paré. Pasobra si no e ta bira muchu peligroso. Mane manera Bo ta- Eddie ta seré? bisa ku Rusia, den e kaso aki, ke gana su teritorionan bek i ke forma e Union Sovietiko di antes wei. Anto el a sali riba su kampaña ku ta esei e ke el bai logra, ta p'esei no por yega na un pas ayanana tampoko. Anto loke ku mi ta mira ku Rusia ta bezig ta buskando pa hasi na e momento aki ta di provoká no Ukrenia. E aliadonan di OTAN. E ke pro, e ta provoká nan. So, su, su armanan ke ta usando kada ratu e ta usando armanan mas fuerte. Por ehèmpel, anto e atakenan ke ta buska ta netamente den áreanan residensial ku tin hende. Manera ora ke el a rementá ayer anochi òf awe el a bula hospitalnan. Kiko un hospital tin ta maken? Paso el a, el a, el a Balotá e resistencia di Ucrania. Sí, que loke ta haci e ta hinca miedo bo. E ta destrui e civilnan, entonces e civilnan lo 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 exigi of pone presion riba e gobierno pa entrega. Entonces el a cuminsa pensa en nan cu e hendenan di no di nato a cuminsa ta manda arma aya nan. E awor aki bo tin di Lustancia un di e ex Union Sovieticonan tambe a prepara no? Lutania. Lutania caminda bo tin un grupo di 50 solda bon entrena cu a pone nan mes disponibel pa bay Ucrania pa bay yuda den e parti di Awor segun mi e eseinan si ta miembro di di nato. Si. Si, pero e problema di nato esaki. Bo, Ucrania no ta. E artículo 5 ta bisa si bo mishi ku un di, un di nos bo mishi ku nos tur. Si. Dus ayer anochi taba na reuni na bisa no ta kla, no, na e, e, e lidernan, presidente di e 26 paisnan of ta 30 a bisa Ucraina no ta kla pa drenta nato. Nan a mand'é awor pa Komishon Europeo pa bai evaluá. Oke, anto Zelensky mes a bisa pa para e guera e ta bai asumí un ròl di ta neutral ainda. Pero el a pone kondishon, por ehèmpel ku Rusia mester bai bèk, Rusia no ke no ke tuma. E e hungadó mas importante ku ta bai bai aparesé riba pantaya segun mi ta China. China tambe ke bai hunga ròl di ta poder mundial. Ya, e ta bisa ke e ta amigu di Rusia, ke ta tambe, pero e tin su propio agenda. Despues, i, i e úniko manera ku nan ta purba awor aki, pa nan a kere ku mesora e ta bai media, pero e no ta media mesora. Pero ta yega un momento dado ku China ta bai un ròl, pasobra e Merka a mustra Ku el a kòrta Rusia for di ekonomia mundial. Kòrt'é mes. Bo ta bisa pa tir'é mata, e e kòrtamentu lo ta bai tin konsekuensia ora e koi sipel den e poblashon rusiano, nan ta bai lanta. Bai lanta kontra nan mes. Meskos bo ta bisa Beibel, pero mi ta mi us'é, ta táktikanan di guera di di antaño. Antaño. Bo ta rondoná e e pais. Anto bo ta kibr'é ekonómikamente. Bo ta hasié ku Venezuela. Bo ta kibr'é. Anto outomátikamente paden ta bin revolushon. Anto abo ku ta pafó ta mustra pueblo ku abo ta e salbadó. Mi ta ku lubid'é nunka mas e pelikula di El Cid. El a rondoná Grenada, e stat, e gebou, rondon'é pa no hende por sali, hambra nan. Espera ku sa tira pan. Tira motor tira pan. Ya bai ke nasi bai kue e a bente fe e motor kura. Mesun kos, mesun kos. Mesun kos den pasado tempu di Babilonia e Medo Persianan tambe a bini kiko nan a hasi? Nan a rondona e stat di Babilonia. Nan a rondona e stat di Babilonia, kòrta e riu di Eufrata, laga desvia e riu pa otro kaminda. Anto Babilonia tabata sinti nan un poder mundial den e tempu. Den imperio tabata e imperio mas grandi, pero e Medo-Persianan a bin rondona nan, dirigi e riu di Eufrata den otro direkshon, i den un será di wowo nan a drenta den Babilonia, bira. E ta skibí den buki di Daniel. Tambe den den segun Isaías tambe ta papia di e hasta Isaías a a profetisá un doshen aña promé ku e medo persianan lo bin invadí Babilonia. Ora Babilonia ta ta den su gloria, anto tur hende ta pensa ku no, no por kaba kuné. Bo ta tin Isaías ku a profetisá esei promé ku Babilonia ta, no, e profesia, Isaías a profetisá ku Babilonia ta un poder mundial, el a profetisá ku Medo-Persianan, ku ta Iran, e parti nei, ta bin ta tumba e e imperio. Sin Babilonia tabata ta un poder mundial den e tempu, segun bíblikamente. Sí, sí, pero el a mir'é. El a mir'é un profesia ku ta tantu ku ta netamente loke bo ta bisa ei. A rondoná e stat di Babilonia, isol'é ku mente ku nan a kai den otro den un fiesta, nos a siña di un fiesta di komementu ku kiko, ma awe tambe nos ta kome, balia, bebe ku un guera. Ami ta kore. Danki Renny pa bo pida di parti di e asuntu di guera. Ami mi ta duna opinion pasobra mi ta sigui esi pasobra e tin konsekuensia pa nos tur den e mundu aki. Bon, e otro punto ku mi tin ta, la mi kabe kontestá Eddy, Eddy no, Eber Zaragoza kòrtiku, mi mi ke habri e diskushon pasobra mi ta bini bèk kuné, pero Eber mi a deb'é un kontesta, so el a bisa ku ta tempu di UPB den añanan setenta a trese imigrantenan pa bin vota pa nan, no ta kompletamente korekto. Ku nan a trese imigrantenan por ta bien posibel, pero e lei e tempu no tabata pèrmití pa imigrantenan vota. En tabata permití, nan por a kore kampaña, pero nan por kisas brua e pueblo, pero nan ta permití. E lei di pa imigrantenan vota a bini, por sierto, bou di riba inisiativa di Michiel Bijkerk i defuntu Japi Miswa. Nan a trese e lei ku si bo tin sinku aña biba akinan, nan a krea e lei ei, bo ku sinku aña, pasobra dikon? Pasobra bo tin un relashon ekonómiko ku e isla, dus bo ta produsí pa e isla, bo ta paga belasting di e isla, i bo tin derechi di influensiá e isla. Pero derechi vota pa Boneiru, nan no tin derechi vota pa Antias. I na Hulanda ta meskos, nan tin derechi vota pa gemeente, nan tin derechi vota pa Tweede Kamer ku Eerste Kamer. Pasobra eseinan ta tramenti leinan. Anto leinan si, bo tin ku traha nan di tal forma ku nan ta. reflehá e realidat di bo komunidat. No ku hende djafó ta bin traha lei di su manera di mira. Dus esei mi kier a no korigí, duna duna komo informashon na Abel Zaragoza. Basá riba esei lo mi ke hak riba dje. Anto ei ta un kos mi ta komentá ku hopi hende ku ta papia ku mi, e asuntu di nos amigu bon, nos amigu bon Sí, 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 dame. ke ta mete, Deo Santana, ke ta mete a bisa e mester bai profundisá su mes i si e ta honesto ku su mes, un pais ku a dun'é un entrada dushi, bunita, anto e no mester bai mete asina profundo si e no konosé. Pasobra bo mester konosé e historia i e kosnan, ante ora bo tin derecho, pasobra bo tin libertat. Pero si bo no tin e kos i no hasiel, anto sigur no rabia òf kunsumí ora ku un hende ta bisa bo, bo tin ku tene kuenta ku tal i tal. P'esei mi ta komprendé e momento komo abo a reakshoná ka riba Facebook. Tur kaminda nan manda bo aki. A mi a yamada di lugánan afó nan bisa, Eddie, bo ta sinta ta hari, mi di mi ta hari, pero sin saka sonido, no? Pero anto einan mi ta bisa. Mi ta respetá su cosa, pero e mester, e mester tene cuenta si cu un cos fundamental den un pais cu bo ta. Paso nos mes cu ta laga bisa cu ta djaki, no? Nos si nos no sa precies ta con cos ta como nos ta keda ketu. Mira un problema grandi cu tin awor cu hopi hende no tabata sa cu asunto di Rincon. Ah ya. Bo ta comprende? Bo ta sa di problema? Ah? Kua kua parti bo ke memo no ta sa dje di Rico? Ta tin, a mi men ta sa ku ta tin un problema problema di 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 tantu korte. 2018 Di ku ta tin korte. si ku ko. Mi ta Si, sa. no, no, esei tampoko, mi tampoko ta sa. Paso bubuchi no ta ta ke bisele. Pero ora ai meta bai so ai meta bai pluis uit e ta sa El a dje. koba ko, Anto diga. el a bisa bubuchi, bubuchi di a ni modi hasi mihó mi papia e bèrdat paso tal i tal kos ta pone ku nos no por organisele. I Covid tambe a un ròl hopi grandi. Bo bo tin bisa ku no por selebrá e dia, pero no bou di e nòmber di Fudeco ni komo dia di Rincon. Bo por yam'é. Esei tambe mi a komprendé ora di Feliciano. Dikon no dia di Rincon? Esei si mi komprendé. Ami ami no por bisa bo, pero un kaminda mi ta duna Bubuchi tòg un tiki rason, paso e ta bai kai bèk riba un kos bai malu e ta bai kai bèk riba Fudeco. Segun ami. Pa lei Den ley ta para como fiesta oficial Dia di Rincon. No, esey ta berdad. Mesco No, pa ley e ta ok. Si ke men, si bo no ta usa Fudeco como organisador, paso bo ta den un caso den corte mi ta comprende, pero bo bo por kita e nomber Dia di Rincon. No, paso ami ainda mi ta kere Bobochi ya lo a bisa di un forma emocional. No, Mane no, mi ta pero- sa no, no, si. Por paso- José tiene razón, pero a mí no puedo comprender di con bo ta- bo por quit- bo te- quita el nombre, aquí bo ta pone en su lugar. No, se la bisa por organizar, sí, pero no usa el di- nombre Dia di Sí, Rincón. pero amigo, amigo, bo ta- Ami- pero amigo, bo ta discutido bo. Si bo no llamé Dia di Rincón, ¿quién bo ta llamé? Ya, un celebración libre. No, A mi importa. sa- Entonces, entonces, también un día oficial de fiesta. Dia de la Reina, Dia di Rey, no pasó Dia di Rey, Rey, sí. no pasó 27 de april. E tin e nòmber Dia di Rei, Dia di Pasku Grandi, Dia di Promé Aña di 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 Promé Dia di Aña, Dia di Pasku di Nasementu, Dia Bièrnè Santu. Pero bo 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 ta esei ta nòmber di e No, mi dia. ta mi mi ta komprendé, mi So ta si no komprendé. mañana ku Dios ke, bo por bisa bèl dia 30 mi ta yam'é Dia di Eddie Cristian. Paso Bèrdat, paso si, di ta wak yam'é libre, Dia di si. Rincon. No, e E ta ta bai, bèrdat, e ta e ta bèrdat. bai, No, e ta bai. bo tin rason. Ami ta mi ta mir'é Pues asina. e tin rason. Pero sabi E mi no sabi, mi cuminsa cu sabi leu mi sabi. E e e esunnan cu conoce ley, cu conoce reglanan, cu tur e cosnan ey, mi ta kere nan tin un trabou grandi aki nan nan pa cierto momentonan pa nan sali y splica dicon si manera bo haci, dicon si, dicon no. Si, e e esey ta nos falta basico. Awe mi ta mira den corant atrobe cosnan cu ta lanta discusion. I completamente innecesario. No, no solamente discusion innecesario, ta pone hende, hende contra hende. Esei ta e problema. Kiko nan a hasi? Nan a sera Fort di Kalki. Nan a basha eh, Coral Steen, mi sa como sa yama nan akinan? E Coral, Sí, Barranca sí, mi Coral sa Steen. aki. Nan a traha un pida. Granson. Sí, pero nan a lant'é manera un dijk, manera un, Sí? un dam. Caminda, despues cu bo pasa e cas ultimo biniendo di di noord, ey bo ta drenta, despues tur e parti meimei nan pone pone dam, anto mas na zuid, prome bo yega cas di Rudy Ellis, bo tin cu sali. Esey, esey nan a traha. Pakico nan a bisa asina? Pasobra parce polis a haña cu ta falta seguridad, e lugar ta mucho habri, bo ta sali tur caminda. Ok. E di dos, el a pone. Traba parse pa e truck ku ta bende su hamburgernan. Pasobra pa e maniobrá, e truck ta grandi, pa e maniobrá masha ferfel. Ora ku e diskushon a start, awe ta bin duna e informashon ku ta riba petishon di polis pa di seguridat a hasi e trabou. Awor un ta mihó pa bis'é promé lo e trae sa. Ke bo lanta un diskushon awor, anto awor bo no ta stòp e diskushon mas, pasobra awor e diskushon a bira si e kos ta bon si òf nò. Ya ke ta tafa e prinsipio tambe. Hulandes ta yama bisa ta un desishon estúpido, bo mira kon e ta kuminsá kaba? Des e palabra ta bira mas pisá. Ama skibi esaki ta e señalnan di Repúblika di Banana. Kaminda ken ku ta, ta hasi ki ku ta, unda ku ta. Paso, pa dikon? Paso tin maneho di toleransia, ku siento kon nobo ku a drenta na Boneiru. Gedoog. Gedoogbeleid. Dus tur diskushon ka lanta ku si si bo a duna komunikashon. Gedoodbeleid. Si si ku si bo a duna informashon trempan. Splika lo e ta kla. Ata otro otro bini hinka obersia den, nan hinka e otro e hotel ku tin otro man di kaya den. Ke mester bira un tutu sinti na sinti na nodi. Bo sa tin hopi kos, tin hopi kos ku manera bo ta bisa, manera nos tur sa, hopi bia no awe, nos a komentá semper riba e kos. Shownan tin Para habla dia riba e Si, shownan tin reglanan, tin leinan. Awor e leinan mester ta konosí pa mayoria parti hende. Sí. Manera ta bisa, laat ons bisa na papiamento. Tur hende mester konosé lei. Tur hende mester konosé lei. E hende ta, kono bisa, responsabel òf disipliná pa konosé leinan. Sí. Awor, si e leinan ta por pone na kaminda ku e hende ta haña òf awendia tin media ku kos ei bo por bo por manda e leinan asina pa e hende sa no. Pa e no mishi ku un kos pasobra por ta e ta mishi ku ne bon ta loko mi a kaba papia bisa di nos amigo ya. Anto mi ta bisa bo mester konosé e kos pa bo mete kuné. Ami no por bai mete ku un kos mi skoba bisa wey bo no bai mete ku guera pasobra bo no tin hopi informa ami tampoco no a mete ku hende ku loke ku mi sa mi por papia over di dje pero un ta ke men ku e a di sa tur kos e a di sa ta ke ku mester wòrdu hasi. Oyente bo ta lia. Nochi ta Reni me ta mi. Hey, dale. Nochi, dia di Rincon. Wa, dia di Rincon, si nos bai back tempu di aña di La Reina riba 30 di april, Sí. bo tabata celebra un actividad riba e fecha ei, Sí. den e caso aki, dia di Rincon, un actividad den Rincon, nan yam'el e dia di Rincon loke nos conoce awe. Sí. Den ley awor aki e ta para manera bo bisa, dia di Rincon, anto e ta un dia oficial liber. Correcto. Ok. Den e kaso aki, si ami tin un organisashon, un komishon, un grupo ku ke selebrá algu riba e dia ei, anto den e bario di Rincon, dia kultural di Rincon, whatever mi ke yam'é, mi por. Sí. Mi por hasi el'e. Sí. Den e kaso di Fudeco, ku kisas tin su problema, e kaso den korte ku e por resultá klei, Fudeco komo organisashon No por pone ningun actividad, no a ke no por, e por, pero e risico ke ta core cu cualke actividad cu e organisa, e por ta dia di Rincon, dia di Unda, dia di Laman, dia di loke sea ke buta bou dje nomber di Fudeco, e por core risico ke por haña un claim riba dje. Correcto. Ja, esei mi kere presidente. Correcto, duidelijk. Esei mi a splica. E ta Fudeco no por no por organisa actividad riba dia di Rincon. Pero Eddie Christian. Aina me kere Bubuchi ta falta un tiki mas Mi no sa cu el a bis'é. Segun a pasobra ami a scuché. Mi a scuché cu ami ta bisa si tur hende por organisa cos. Un tin problema, pero no ta usa e nomber di dia di Rincon. Sa mi a tende zuiver zuiver. Ja, oké. No un bia, dos, tres bia di su boca. Ja, maar Mi a bisa por ta mi a tende robes, pero ami nunca verdiep mi bai den dje tampoco. Anto mi a cosi, pero ora cu a splica mi awor, e loco Renny ta mi tres dilanti awor. Pasobra ora mi invita bo, Ku tambe ora di semi tin kuminsá bin mi nan bisa mi baile òf mi simadan riba dia di Rincon. Tambe kon dia mi invitá bo mas sin aña, mi a invitá bo, mi bisa ora ya, mi bisa bo si mas sin aña pero mi ta selebr'é bo e nòmber di Feliciano. Ok, ke men esei tambe no mester diskutí mas riba dje, ta Fudeco tin e nan yama e kontroversial ke tin. Oyente bo na liña. Sí, feliz ya viernes. Vamos dame. Dame Santana. Dal bai. Sí, mi ke trece algún par de puntos delante. Dal bai. Mi ta aprecia e reacción de meneer Eddie, que está bisa ahora ahí. A mi ta respeta tu gente, y meneer Eddie ta un gente grande. A mí tampoco no estaba a contestar manera la contestar ni a insinuar cosas de mí, hizo ahí algún programa pasado, pero no está la que ahí, así no es. A mí tengo y respeto, pe, y mi ta seguir tener respeto igual de LP. Lo que me quiero hacer delante es lo siguiente, tocante de derechos humanos de no gente nada. Tu gente tiene que pensar y analizar que hasta nos mes gente que está guardo llamar auténtico boneriano, su derecho está guardo atrapar. Entonces, es aquí no tiene discusión. Ahora, no te importa si está boneriano o está inmigrante, si su derecho está guardo atrapar, o no tiene que cerrar el huevo nan, si vos mira que el derecho está guardo atrapar de un inmigrante. Kiko está la esencia. La esencia está que a vos estás como ser humano, no tiene que salvaguardar el derecho que vos tenés. Entonces, es aquí, ni Mene Eddy, ni a mí, ni ningún gente está inventando nada en el momento aquí. Tiene acuerdo de Marrakech, de 1966, tiene un estatuto internacional que está avisando que derechos humanos de cada gente tiene que aguardo, respetar y proteger y que cada gobierno tiene que solo para producir trabajo para gente nan para su derecho de su yu y su casa no está guardo atrapar antes ahora nan nan pues tiene un buen educación. Es decir, en pocas palabras lo que me quiero decir está que no está importar quién vota, a vota un ser humano y como ser humano ni el Mené Eddy, ni ningún gente dentro de comunidad Quinán puede aceptar y puede argumentar que un gente no tiene que meter horas que está guardando violar el derecho de un gente. No, tú como ser humano estás ayudando a comunidad Quinán, Antomita dice eso aquí. Boneriano no puede hacer tu cosa nanso. Inmigrante no puede hacer tu cosa nanso. Pues nos como boneriano auténtico, que algunos está guardo llamar, que me está a dudar, porque si vos estás mirar tú el líder político casi en su mayoría, na, su descendencia está de afó. Si vos estás mirar gente que está dueño de la emisora y nada, su tata está bien de afó. Anto, mi no puedo querer, anto, mi no puedo querer que pueda aceptar que en su emisora está discriminar gente tampoco. Mi puedo avisar que no tú como ser humano tienes que trabajar para mejorar y ayudar a la comunidad aquí salir adelante. Y pesa ahí Santana y su equipo en el momento aquí está para fe, no para brincar ningún gente, sino para papear con los representantes del pueblo, con gobierno y con el representante del reino, pa lo que está pasando o alguien puede querer que estaba pasando en el futuro, que es ahí está guardo corregir, y estaba guardo corregir porque no con disciplina, estaba a trabajar arriba allí pa papear con tu gente y buscar toda la incorporación de tu gente, incluyendo el sindicalista Dan, porque me está querer que como comunidad nos tienen que trabajar juntos pa formar un bode, pero un bode de disciplina, donde vos estás llegar y vos estás plantear arriba documentos dan, con vos estás va a resolver las crisis que tienen. Y me está avisando aquí para finalizar. Tiene gente que está ilegal dentro de comunidad final. Ahora, si gente está ilegal y no está pagando impuestos, por ejemplo, si vos estás haciendo ilegal y vos estás bien con una emitida, doy de COVID, porque COVID ha ocasionado que ahora tiene gente que anda dentro de comunidad boneriana ilegal, pues si vos estás haciendo ilegal y que no tiene un trabajo, que un dueño de trabajo está garantizando un trabajo, me está querer que tiene que ver una conversación sano, honesto, real, donde hay gente ahí si tiene trabajo, él puede pagar su impuesto y puede quedar tranquilo, seguir trabajando, porque mi saque es hospital de países, hospital complicado, incluyendo Venezuela, que mi saque no está ganando el pan de cada día final para ayudar a su familia en Venezuela. Y mi que cuidarse aquí y acordarle de nuevo, Venezuela siempre ayudarnos y siempre estaba dispuesto de más de 400 años de ayudarnos tanto Bonaire, Kosovo, Aruba y en la región aquí, en diferentes otras áreas. Pues no, no tienen que perder de vista es realidad de vida. Es realidad de vida que no tienen que salvaguardar el bienestar y los derechos de cada familia. Marcia Danke. Mi ta kere, mi ta kere ku no tin diskushon ku derecho humano mester wòrdu respetá, ku derecho humano mester wòrdu protehá, ku derecho humano mester wòrdu promové. Marrakesh su tratado no ta un no ta no ta un ta un deklarashon di migrashon pasobra tur hende ta akseptá ku tur rònt mundu manera Feliciano a bis'é rònt mundu tin migrashon. No ta na Karibe so ta henter e planeta aki hende ta migra signifiká hende ta move di un pais pa otro. Anto mundu Mester rospondé riba esaki. Kon mundu ta rospondé riba di purba di traha un maneho ku ta konta pa tur hende? Kon kon ta legalisá migrashon? Pasobra bo bo tin bo tin bo tin otro problemanan ku bo tin ku tene kuenta ku. Tin biaha hende ta aserká un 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 tema, mi tambe tin e problema, mi tin hopi biaha hopi muchu fásil, pero ta mas kompliká. Manera awor ku mi ta mira hende ta pidi na Hulanda, nan ta pone nan mes disponibel pa tuma hende den kas. Ta un kos masha noble. Pero bo sa ki bo ta trese bo kas? Kisas e prome siman ta bai masha bon. Di do Bon sa ki ta bo ta trese? Oyente bo ta lia. Oyente bo ta lia. Randy, masha No, Randy pabia. tei, Randy tei. No, no, no ta importa mi Ah, ku bo, e no sorry. ta ahí, pero e ta skucha nos. Sí, así, dal bai. Paku di fa bien. Ta prome biaha mi a tende un bonoriano. Of sea ken ku e ta, ku la bin la papia palabra di Dios i ku lokualnan ku ta tumando lugá. Pasobra Rusia, e presidente ei mi no ta gaña, e no tin un kurason di un ser humano. E tin un un forsa ku ni di dje en ta, ta un forsa ta traha kuné. Anto mi ta gusta papia riba kosnan di Boneiru. Mi ta tende ku dia di Rincon, maske ku mi a kaba tende yera ken ta bai dor mas, nan ta bisa asina ki no por bisa dia di Rincon, mi a por kaba tende boso nan a bisa awor ei. Un kantidat di kos ku no por. Hasta Bubuchi a bin bisa ku no por ku no por bisa ku ta dia di Rincon. Awor mi ta puntra ta ken a lant'é? Kuantu aña tin kaba? Kiko a pasa? Ta kibra nan ke kibr'é na un manera politikamente? Of ta kiko a pasa? Ta un dia ka bira asta internashonal. Si ku mi ta robes mi ta pidi un hende yama mi. Kiko a pasa ku Korabon? No lubida ku a kita e dia di karnaval pa pone dia di Rincon, pa Rincon haña e poder. Awor mi ta puntra ta kiko ta pasa ku awor ki segun mi ta tende ku nan ke bin kobra nan belaster. Belasting? No, no tin di di belasting. Caso tin den corte contra Fudeco. Kiko ta e caso? Mi no sa, mi no sa, mi ta bay busca No, buchi. pero mester trece dilanti. Si, pero tambe te esun obligado di trece. Mi ta bay busque si te nan cu ta envolvi mester bin splica nos. Prome nos prome nos ta e discusion ke entre ami cu bo, siendo cu ta hende mester bin bisa nos Ma kiko pero e pasa. gobierno mester ta na altura di tur e cosnan aki. No, e fundacion ta un fundacion autonomo riba su mes. Correcto. Duna permit di gobierno. Si, si. Correcto, te a duna permit y ta ta nan ta traha cu otro. Ja. Si cu e fundacion ta haci un cos cu ta robes, no por. Ja. Si cu ta Si, pone pero bo ta dia yega di. na conclusionnan cu no ta klop. Y no e no bisa cu fundacion ta haci cos robes. Bubuchi a splica cu tin un caso den corte contra dje. Kiko e caso ta mi no sa. Anto e si e organisa bou di su nomber e señor of te meneer of te grupo cu tin caso di dje por cue tur cen den beslag. Ta pens'e no ta hacié. Ta esey ta esey ta unico cosa cu el a bisa. No Ay, mester no. discuti. Ya. Pakico mester bin tanto cosa ki Boy, pa esey a mi publique? por yuda. Papia Pa si. publique cosa ki pa rond mundo mester tende ora Ya, ki. mi por yuda. Pasobra bo. Si. Ibi, scucha e di bon. Awor i tambe mi a scucha señor Santana a reacciona riba loke cu mi a bisa. Pero e problema ta cu loke cu mi a bisa ta, i ta conta pa bo tambe, nos mester busca drechi, sigur ora nos ta papia na radio of ora nos ta bay corant, of oke, ki cu nos conoce. E fundeshi di ku no si sa bisa kos masha bonita. E ta verifiká, e ta bai serka punto uno, punto dos, punto tres, anto e ora e ta bini ku e kos dilanti ora ke tin tur e kosnan riba papel. Mi no por bai mishi laga bisa ku guera di Ukrania ku Rusia ku kosnan ei paso mi no sa kiko nan mi tin un tiki informashon di kiko ta nan problema. Den e kaso di Bubuchi ku mi ta bin splika bo e kaso di dia Rincon mi ta splika kiko Bubuchi a bisa. Bubuchi a bisa Ku e no por organisá pasobra e kos durante kuenta di covid nan a keda hopi kos pará i e organisashon ta un organisashon grandi, nan mester di sigur un aña pa nan prepará bon. Anto den e kaso ki nan no tin e kos ei ta lat i nan no tin e laga bisa E medionan, pasobra nan tin medio si, pero medionan tin un beslag riba nan, anto e koki la mi splika bo ibo loko bo bucha bisa, ta un kaso di si mi tin hera ta fe 2018 a sosode un suseso no riba dia di Rincon, un dia prome ku ta tin un aglomashon di hende toka me ku kosnan, anto parse na final di e evenemento un palu mester a los fe un kos kai riba un dama, un señora. Ku despues a bai yega asina leu ku el a bisa ku nan a hiba e kaso den korte ku kiko ku e ta kulpa Fudeco ku ta Fudeco ta dia di Ta no responsabel tabata be. bèrdat. Pero loke si ta ku e kaso a bai den I e ta den korte. e ta den korte i tin un embargo riba tur e kosnan di Propiedat ta Fudeco. asina ta. Oyente bo ta liña. Bon tardi, ami ta Bully Rafaela. Ami ta bin lo siguiente riba e topico di mark. Nos tin un mark cu ta organisa tur diasabra aki na Boneiru. Si? Y Na mark unda? Cua? ta Esun na situa Calle Industria? Calle den Tera Cora, den Calle Industria, Si, Tera Cora. si. So ami ta papia pa Tera Cora. Ami Ok. ta vocero di Tera Cora. Si. Anto mark tambe a pidi pa nan por haña klenco ayinana ya pa nan por haci e actividad mas nechi, pero e no wordo haci, el a wordo rechasa. Awor ami tin un sugerencia, legu mai klenko pa kaya Indira, pone pa mat ya pa nos por tin un kos pa hende grandinan por bai disfruta kumpra nan kosnan ainana bon. Danki. Danki. E e tin rason, kaminda marsha ta para banda e Selibon e tin ora ku awa kai ta un desastre. Dus si por, ya mi no sa ta di ken e kaya, ta kaya publico e ta of ta kaya priva, pero si por drecha e infrastruktura pasobra ta un bon trabou mi ta haña e grupo di Onemerencianan ei ta hasi pa Trece e marshe tur ya sabi. Awor ki nochi, Feli i pueblo ku ta skucha afó, no? Awor ki ta yin mas i mas dilanti ku nos falta di informashonnan drechi ku mester sali for di nos instansia promé ku ta gobièrnu i tur su dienstennan ku tur kos. Bo ta mira e kos aki ku mas bes e kos hopi bia nos tin un organisashon, laga bisa un gobièrnu ku no ta duna informashon i si e duna informashon e ta duna informashon. Pero nan wòrdu prohibí, nan wòrdu prohibí, pa e e departamento wòrdu prohibí pa duna informashon. Ta Kon por ta? tristu nos ta bruha aki nan si mi ta kere den e palabra boso sa bisa República di banana pasobra mi ke mera a di banana mi kere tatiar chikito asini. Oyente bo ta ria. Nochi kon a bai? Kon ta bai? Ta ku Kado. Kado, ah ta bo bai si yama? Dal bai. Si si si, um, sorry no sa mi ta dese. Dal bai, dal bai, dal bai, dal bai, bisa bo kos. Um, mi ta ke felicita um, Nochi ku su programa, Feliciano tambe. Tende, uh, mi ta ke a bisa pa tur e kunikeronan mañan nos ta warda nan na Arowak pa e reunion general ku tin. Ki ora esei ta? E reunion ta dies or, pero nos a pidi un bus, pero Kriabon no a ofresé nan un bus, anto e komishon ku a lanta mes a disidí di buska un bus. Ok. Anto e bus ta pasa mañan mitar di nuebe, e ta pasa promé lugá na Tera Kòrá, na sentro di bario. E ta sali for e sentro di bario Tera Kòrá? Sí, e ta sali sentro di bario, bai sentro di bario Nikiboko. Anto e ta pasa bin Antriol pegá ku Selecta ainan nan tin un speltuin. Ainan tambe ta pasa ku e hende bai Senti Bari Noord Saliña buska hendenan Noord Saliña bai Arawak ku nan. Despues den reunion nan ta bolbe trese nan mesun kaminda bek. Anto esunnan di Rincon tambe tin un bus cu ta pasa nuebe or of pa mitad y dies mas o menos e ta pasa trece e nennan di Rincon Arawak. Unda e nan tin cu para den Rincon? Na centro di bario Rincon. Centro di bario, ok, ok. Ya. Hopi bon. Nos a ciele paso door cu cria bon no ta ke ofrece bus, anto e camina pa hende grandi nan yega te Arawak ta dificil, pasobra e camina Rincon hopi hende grandi tin miedo di core camina. Ok. Mi ta ripiti e pa bo ki mesora. Dus e e reunion ta dies or na Aruba, na Sabana Piedra Cruz ei. E bus ta sali mitar di nuebe, centro di bario Antriol, pasa centro di bario Nikiboko. Tera Kora prome. Sorry, centro di bario Tera Kora, pasa centro di bario Nikiboko, pasa speeltuin di Patun Zaragoza, centro di bario Noord Saliña, direccion Aruac. Esun di Rincon ta sali nuebe or mitar of mitar di dies, centro di bario Rincon, direccion Aruac. Ora e cos caba, de reunion caba, ta hiba nan hendenan bek den mesun puntonan. Sí, mi ta bisa un boca por bisa otro pa nos yega masalmente pa nos por acudi n'e reunion pa nos tin un Bon reunion. reunion futuro. Hopi bon. Ho, forsa, suerte, mi ta busca drechi di bosan dja otro siman con er a bai cu reunion. Ok. Bon bon nochi. Feliz Feliciano, weekend. Feliz weekend pa bosnan. Danki. Eddie. Bo ta bisa un cos Feliciano. Bo tin bo tin Mike, bo no papia sin Mike, haci un favor. Eh? Si, bo bo Europa dicidi di duplica nan yudansa Na na Ukraina. na Ucrania cu 500 miyon di euro pa arma, pa yuda nan Sí, sí, cu nan arma. nan bisa nan cu arma. Sí. Wa, loke Pasobra nan mes, nan, nan, anto Joseph Borrell ta bisa cu nunca el a mira e 27 paisnan di Europa tan uni asina. tan uni manera Nan ta awor aki i ku nan mester ta uní den e lokura di e manera Putin aki. Sí, wa ta tin un un sker chikitu tabata e ku si e mester drenta wosi òf no, pero nan nan a regl'é dor di bisa nos ta bin dun'é e yudansa awo, esei ta e yudansa ei. Dus drenta no, pero e yudansa si mesora. Anto ta tin un otro sker chiki ora ku Polonia kier a manda sa kuantu avion pone nan riba e base merikano na Alemania. Pa djeinan nan lanta bai Ucrania, Merca bisa no, no hasi esi pasobra e ora si ta nifica cu Merca drenta den e guera. Oye di bo Dalia. Bon tardi nochi, feliz weekend pa boso, con bai Eddy? Dal bai. Mi ta gusta Rafael Santana, bo sa e tin un spiritu bibo, con cu Betty, e ta bek, mi ta gos'e, mi ta Bueno, gos'e bon, nochi. e papia bai. E ta bon, e ta bon. Bo sa kon? Pero bo sa dikon mi a yama? Mi a yama ayera na ultimo momento asuntu di imigrante mi kasá doño di e radio ei a trese un kos masha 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 importante. Keda. Mi no sa, mi no tabata sa ke asina sabí. Pero e lokual ku el a trese dilanti ei pa trata nan bini sinta huntu, mi ta spera ku gobièrnu di Bonaire a skuch'é. Mi ta spera ku sindika, sindikalistanan, Rafael Santana, tur hende a skucha lokual ku piloto a trese dilanti. Ta un sistema Ripití loke pa el a no bisa tin no. abuso. Ripití loke el a bisa. El a bisa ku ora ku e imigrante bini ku yu hende no sa ku Ah, si, si, ta wak over ya. Sinta huntu E derechonan, pasobra ta einan e abuso ta anochi. Ya. Bo tin control, ora bo no tin control anto e ora ei bo ta hasi Rafael Santana hostina, hopi hende bira hostina. Pasobra bo ta laga hende bini, anto Bonaire a bira manera un banana republiek, kaminda aki nan abuso, aya nan abuso, despues ora ku bo bo ta duna hopi, laga nos bisa atenshon na kon doñonan di trabou ta abusá di e migrante, abusá tambe den yu di Boneiru outentiko. Anto ora ku prinsipalmente esun ka bin traba den. Na Boneiru, kaminda ku ta laga e traha trabou ku bai yam'é pa bira abogado, anto despues bo ta hasié labadó i wc. Paso e kosnan ei ta sosediendo nochi, nan ta Sí, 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 sosediendo claro, nos sa ku nan ta sosediendo. riba, riba cosa. Awor ta einan IND ku driehoek ku filtra un zevenhoek me, anto hinka pa bo tin bista riba hende. Manera muchi djeshete aña riba Facebook a pidi trabou. Minderjarige mucha ta makamba na kue stashera nan a hasi e kos ku nan ke nan hende nan na kue nan paga nan zwart ku wit ku blou ku tur sort di kolo anto e kos ei mester wòrdu reorganisá anto te no ta reorganisá nos a laga e kos pa loko pa loko pa loko no si mi kere trese otro un asuntu dilanti Dos mi minuut spera dos ku minuut. Arthur Silly Arthur Silly lo a bel. Paso Arthur Sealy tambe saka un komunikado di dia di Di Rincon. Rincon. Si. E ta den lei di bèrdat, ta p'esei ibinan ki tambe ta ta kue e kos. Ami mes ki bon kore riba Facebook e pero ta banda mi tende kaminda bèrdat ta bubuchinan ta protehá pa motibu e kos a sosodé dia bintinuebe manera Eddie ta trese dilanti e señora a buta beslá abogado di e señora a buta beslá anto e ora ei tin ku wak Kon e kaso ta finalisá ku ta den fabor di Bubuchi di Fudeco pasobra no a si Bumbo hisa laga nos bisa manera no ke gobièrnu yuda Bubuchi paso mañan ku Dios ke Eddy of no a si un bala kai riba dje mientras tanto ke e kos no ta dia 30 dia 29 tabata ta anto un palu balaga un palu kai riba dibo anto den anto pa kolmo no den un un cosa publico Un un ta kon avisa openbaar vervoer. Ke men di un kos despues ke kos kaba anto e ora ei ku señora gana ku tin paga señora ochenta mil o shen mil mañan ku Dios ke mi tambe bai para banda un kamin bisa ku gobièrnu tin yuda mi pa su kosa anto e konei ta kore ku organisashonnan ku nan haña miedu di organisa ko pasobra kada momentu ora ei un ko pasa bo. Den aire publico cu e ta cosa. Mi ta spera cu e cosa aki lo sali na fabor di Bubuchi di curason. E lo sali na fabor di Fedeco di curason. Anto e locual cu Bubuchi a trece dilanti, mi ta haña tambe cu e hende cu ta entrevist'é hinca palabra den su boca. Anto ora bo hinca palabra robes den su boca, Eddy, ta p'esey e cosnan a sali un tiki straño. Caminda, no, no ta dia di Rincon, no ta dia di Rincon, anto e den, e den e asuntu di, di, di ley, no ci? Ja. Pero tin un coma anochi, bo sa dai con mi tin tantu coi bisa asina aki, no? Mi den E traha un coi programa cu bo, bo preocupa. Eerste Dame esaki Kamer, mi den traha un programa cu bo. si, e coi Eerste Kamer a keda cu trek in, anto tin cu pa trek reunion in, anto dos tiendenan a bisa bo, si e voorzitter tei, Pa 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 dirigí e reunion mi ta ay yo mi por yu na si mi nochi mi si si mi un feliz weekend na boso tur Tur kos Dios bon. gana e ku Deus te gana e otro aña ku Dios ke ayo. Ayo. Sister Betty. Bon, si, la Betty, loke el a bisa, Felicidad bisa imigrante ta pa atrobe tin hopi kos ku bo por hasi pa hende, pero tin hopi kos ku hende mes mester hasi. Un momento dado Un hende ku ta biba un otro, foral ora nan invit'é. Bo si e mes ta skohe pa bai biba un kaminda, mi por maginá mi ke ta bin un dia promé òf un aña promé, e ta oria, e ta orientá, p'esei ta unda e ta bin. Buska informashon. Pero un hende ku ta wòrdu invitá mester tin un struktura, pasobra si bo no bis'é kiko ta su derechonan, bo ta gañ'é kiko ta to. Bo ta gañ'é kiko ta manera Elbertje ta bisa tene mi ta mi ta yena riba bo papel ku ta dòkter bo ta pero bo yega kinan ta ta pion bo ta. Ta meskos ku e IND ku mínimo ta traha huntu e IND ta pidi ke 1800 dòler pa bo por drenta bo mester mustra ku bo tin un trabou di 1800 dòler pero bo mínimo loon ta mil tres mil mil dòler awoki. Des significa cu ora e hende ta firma cu e ta pagu'e 1800, pero de facto ora e traha e ta pagu'e 1800. Dus tin hopi cos cu mester drecha. Anto esey e e tratado di Marrakesh cu Felicia Rafael a referi na dje ke pa mundo, so e ta bou di coordinacion di Nacionnan Uni, pa mundo drecha henter e proceso di labora. Pasobra bo tin derechonan humano internacional cu mi tin mester e gobierno p'e. E ta pasa tur lei nashonal bin traha direktamente riba e individuo. Ya, mi mi tin mester e gobièrnu pa pa duna mi derecho di ekspresá ekspreshon liber. E ta e ta un derecho di mi, pero tin derechonan, si, si, pero tin derechonan ku ta mará na leinan nashonal. Na leynan di e pais. Enton e derechonan ei ta bo ta zomaar bo ta yega aña nan. Nan ta pone kondishon pa nan. Den mera mi a duna e ehèmpel di un ley di ònderstant. Bo bo por yega mañan ku Dios ke bisa mi ta inskribí haña ònderstant. E ley ta bisa tene bo tin sinku aña. Pasobra si no ta kon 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 bo ta hasi e sistema por por sobrebibí. Ke men Tur kos por, tur kos mi ta di akuerdo pa nos diskutí, pero tur kos nos mester bai den profundidat pa nos bini ku un kos, nos bini ku un kos sólido. Felis wikènt pa bo. Te djaluna ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.